Parjolo, tama ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala tongtong dilehon di hita hahipason, tarlumobi ma i di bagas sadari on, naung tarpasupasu hamu sian joro ni Tuhan i. Di ho, boru hasian, boru panggoaran. Iya, iya, Bapak, perhatikan. Dohot di helangku. I ma, ndang goaran be hela. Unang be do tulang, selama amangboru. Iya. Piga-piga hali au selama on, sejak ro tu Batam on, asal jumpangku marga Situmorang, saluhutna Sipitu Ama, martulang do au, santabi di hamu tulang nami saluhutna, au bere ni Situmorang do. Iya. Martampuk bulung do marbona sangkalan. Alai anggo sonari di helangku, jouonmu ma au among, jouonmu ma inong, i ma tu simatua boru. Unang pola tangis hamu. Molo tangis hamu, na au pe tangis, Ibu. Bereng hamu tuson, amang hela. Oke, oke, piga molo? Molo hubereng selama on, sangat salut nengok hela Rumapea. Sangat salut. Berbesar hati, jiwa besar, dewasa. Las rohangku mamereng. Alai, nung hubege tingki nga mardongan ninna si Anas tu songon on, tarsonggot ia na mardisir di bulungku. Jadi, i ma na hudok tu hamu na dua. Masiaminaminan ma hamu songon lampak ni robean. Masitungkoltungkolan so. Iya. Songon suhat di robean. Di ho Anas, boru hasian. Molo di jabu ni oma ho, tunggu abang. Ho mangan, laho tu kamar. Alai sonari marsiajar ma ho, sonari ho nga di rumah tangga ni Rumapea. Sotung dibaen ho itonaan borungku hasian di jabu ni simatuam songon i. Alai na pos do rohangku tu helangku si Rumapea. Boi ajuonmu boru nami on. Alai tutu, molo di parrumah tanggaon anggo idokkon. Molo sada tamba sada di parsikolaan dua. Burju ho marsimatua, Emmu. Sada. Sada ma hamu, satai saoloan ma hamu tu dolok tu toruan. Boti ma. Jadi songon na dok situatua ma inna pasahatonku. Cocok ho. Bintang na rumiris ma ompun na sumorop. Anak pe di helangku dohot borungku riris, boru pe tung torop. Ma tutu. Olo ma inna sahat tu bontean. Dison pasahat hami ulos siganjang rambu, ulos hela na hapal. Sai sahat ma hamu borungku dohot helangku tu panggabean tu parhorasan. Boti ma. Ma tutu. Sebelum dibaen gondang, naeng marende dope paniaran. Naeng marende. I do, i do, i do, boru ni raja i. I do, tambai nang, tambai. Baru tapasahat. Diperhatikan ya, hela, boru, apa kata mama, bapak, ya? Borhat ma da inang. Unang patimbo huibaen. Sasongon na mantap. Iya. Iya. Karena ini putriku ini adalah suka bernyanyi dan mamanya juga suka bernyanyi di gereja, bukan hanya di gereja, bahkan di komunitas-komunitas juga sering bernyanyi. Jadi saya rindu menyampaikan sebuah lagu untuk yang terakhir kali sebelum dia menginjak rumah tangga yang baru, karena mereka masih di gedung ini sekarang. Jadi ya, lagu ini juga bisa memberkatkan kamu boru untuk bersama dengan hela. Semoga kalian berdua nanti bisa, artinya dengan kata-kata itu kamu belajar untuk menjadi sebuah rumah tangga yang baru. Tubuan. Dung sahat ro di huta. Unang pola marsangkot. Unang pola marsangkot. Ai tibu do ahu ro. Ai tibu do ahu ro. Sirang pe ahu sian ho. Tondingku mangkopkop. Mengel ma dainang. Sai unang tu matangis ho martuktuk ia. Ingot martangiang. Asa horas hamuna laho nang na tinggal. Tubuan laklak nang singkoru. Bes. Biarkan kami bernyanyi dulu, tidak usah dengan orang. Biarkan kami bernyanyi dulu, satu bait saja. Dari Mengkel Ma Dainang. Mengkel ma dainang, unang sai tu matangis ho martutuk ia. Ingot martangiang, asa horas hamuna laho nang na tinggal. Sekali lagi, borhat ma dainang. Borhat ma dainang. Mulak ho inang tu singkoru. Borhat ma dainang. Mulak ho inang tu boru. Horas ma dainang. Ompungmu gabe helangki saur matua. Horas ma dainang. Asa horas hamuna laho nang na mulak. Nang na tinggal. Unang pola marsangkot. Iya. Ai tibu do ahu ro. Sirang pe ahu sian ho. Tondingku mangkopkop. Mengkel ma dainang. Sai unang tu matangis ho martutuk ia. Ingot martangiang. Asa horas hamuna laho nang na tinggal. Iya, mandar hela i. Ingot martangiang. Iyo. Asa horas hamuna laho nang na tinggal. Ingkon tu paradaton do bonomon. Unang ibuat tu parjujian on da, mandar hela on da. Tu paradaton do. I ma tutu hela. Naung dihaholongi ho borunami sian nasa ias ni roham. Hubereng do nasa leleng on pangkophopmu di borunami on, atung sintahian do ho hubereng. Pos do rohangku di ho hela. Ndang holan di tingki anak gadis dicintai ho borungkon. Alai ingkon lebih cinta ma ho dung marrumah tangga da ya, hela. Hudok ma jo goarmi sahali nai ate, Tomo. Ndang pala boha i ate. Jadi i ma tutu, ndang jouonmu be amangboru. Ndang jouonmu be amangboru. Jadi mulai marhata sinamot memang, ai jo imana au inang, songon na geok rohangku dope. Alai marsiajar ra imana. Jadi sering do ho ro tu jabu. Jala hubereng do manang na songon dia perhatianmu tu hami. Jadi anggiat ma holong ni rohami na mansai balga i. Tamba ma nian holongmu muse tu borunami on. Haholongi ma ibana sian nasa ias ni roham. Molo songon na mandele-mandele borungkon, anju ma hela. Tung malo ma ho manganju. Ai umur ni on do godang. Alai anggo parrohaon hurang do. Da, i ma sipasahatonku tu ho hela. Jadi ho pe boru, molo imuruki simatuam manang na imuruki hela on, so tung maringkati ho tu jabu ala jonok. Da, tahan disi. I do. Jadi ingkon marsiajar ma ho da. Jadi pos rohangku ate boru. Ai nga godang be ho sebenarna huajari na saleleng on. Alai godang nai siparsiajaranmu dung marrumah tangga ho. Aha na so hea diula ho, ingkon ulahononmu di jabu ni simatuam. Contoh, molo di jabunta ilangkai ho sabu, molo di jabu ni simatuam ingkon buatonmu sabu, ingkon sapuonmu jabu i da. Ai i ma salah satu contoh da inang da. I do, susi piringmu molo mangan ho, unang ipeakkon ho isi ate. Marsiajar ho mangalompa da inang da. Unang gabe pailahon ho di ahu, apalagi jonok ate. Huajari do ho da boru da. Jadi siboan tua ma ho di tonga-tonga ni keluarga ni Rumapea. Patamba umur ma ho di simatuam. Da, siboan las ni roha ma ho, siboan dame ma ho boru. Iboto ho do hata Batak, ndang pola marbahasa Indonesia ahu tu ho. Jadi ho pe, hela, anju ma ibana di hahurangan ni ibana. Alai molo na so suman do dibaen ho tu boru nami on, sude manurung alom da. Nah, i do. Jadi, nah, nion ni angka manurung ni ate. Jadi ingkon burju-burju ma ho manganju ibana da. Alai ala malo ibana manganju, unang cengeng-cengeng ho da boru. Jadi ingkon lebih dewasa ma ho, lebih mandiri ma ho. Membentuk sebuah rumah tangga itu bukanlah hal yang, ya, mudah ya. Banyak yang kamu harus pelajari ya. Melangkah untuk memulai sesuatu hidup baru, harus kamu belajar lagi lebih banyak lagi. Tanya mertuamu, bagaimana masak nasi yang bagus inang? Bilang kalau kamu tidak tahu. Ya, jangan bertindak sendiri. Oke? Ai dia, edangki. O eda? Nah, anju-anju ma parumaenmuna ate da. Jadi godang do hahurangan ni borungkon, pos rohangku, na boi do anjuonmu da eda, ajar-ajaranmu. Ai molo murhing bohi, intor tangis do on, mura do tangis on da eda. Jadi molo tangis annon ibana so tung ro maringkati tu jabu ate. Jadi pos rohangku, ala memang ndang pola, godang, maksudhu ndang pola martabu-tabu ni ahu mandokkon i. Alana memang i do kenyataanna. Jadi, kalian jadilah berumah tangga yang baik dan tetap bersandar pada Tuhan. Apapun yang terjadi, Tuhan senantiasa menyertai dan menuntun langkah rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang baik dan bisa dicontoh. Oke? Nah, mungkin ada lagi nanti. Oke. Jadi, nion mandar hela. Helangku, na laho sipasahatonku. Musik. Ahu maniru-niru hata ma. Ia mandar on ninna. Binasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roham, inang borumi, donganku gabe saur matua. Horas, horas. Pos ma.